temennya di sini. Aku pergi ya. Rani, kamu mau pergi kemana sih? Ntar ayah kabarin ya. Bye. Rani. Maaf ya, ayah datang di waktu yang gak tepat. Silakan duduk, Po. Maaf ya kalau kurang nyaman suasananya. Iya, nggak apa-apa. Ini gelangnya kita jual di mana ya? Kita coba aja jual ke warung, siapa tahu mau beli. Oh iya bener. Yaudah yuk. Itu orangnya, Bang! Gante! Keluar lu! Tunjukkan batang hidung lu! Gante! Wadidaw. Siapa lagi yang teriak-teriak? Gante! Ah. Keluar lu! Babe mau lihat ke depan dulu. Ini Rani diajak ngobrol ya. Iya, Be. Sampai sadar ya. Iya. Jangan tinggalin ya. Iya, Be. Gante! Siapa sih? Keluar lu! Kenapa sih orang teriak-teriakan? Bentar ya. Iya, Po. Rani. Gante! Aduh, ini ada apa sih jangan teriak-teriak? Ntar tenggorokannya radang loh. Pak Mada bilang sama anaknya si Gandhi, jangan ancem-ancem adik ayah si Abil di sosmed. Wadidaw. Emang ngacem apaan sih? Katanya kalau ketemu sama Aye, dia mau ngebunuh Aye. Wadidaw. Udah nggak usah tunggu-tunggu. Sekarang aja berantem sama Aye. Udah, tahan ya. Udah. Jangan suka pada marah-marah, hah? Ntar darah pendek loh. Darah tinggi. Emosi nih. Tuh kan. Kebuktian kan? Hah? Suka marah-marah, makanya pendek. Udah, tenang. Sekarang anaknya belum pulang. Begitu ntar anaknya pulang, aye atur, aye tatar, aye nasehatin. Deh, sekarang nggak usah kita perpanjang lagi. Lebih baik lo berdua pada pulang dah, Awas aja, Aye balas di sosmed. Yeah. Biar tercemar tuh nama baik Pak Mada. Huh. Ayo. Tercemar. Mana main lingkungan. Aduh. Hai, punya anak laki kenapa pada nyusahin amat ya? Udah sabar Tuan. Emang anak tuh bisa jadi ujian buat kita. Kalau begini caranya nih, ayo mau pergi aja dah. Ya Allah, jangan. Mau pergi kemana? Ya kemana aja lah, Biar mereka ngerasain gimana rasanya nggak ada ayah yang ngurus mereka. Dah, kalau gitu sekarang ayah mau masuk ke dalam, ayah mau packing, ayah mau panggil ojek online, ayah mau pergi ke bandara. Oh, ke luar negeri. Depok. Deket banget itu mah lokasi syuting Lenong Legend ya. Ya, dekat-dekat situlah. Pomi, tolong ngurusin Rani ya. Iya, Tuan. Udah deh, saya pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tuh orang kaya mah begitu ya. Jalan, kagak pakai itu dulu planning. Mana sih tuh bocah-bocah? Nyusahin orang aja. Hei bocil! Ya ampun. Dicariin pada di mari. Ayo pulang. Aye kagak mau pulang, Bang. Iya, ayo juga. Dengerin ya. Gara-gara kalian berdua, babe kalian kena imbasnya. Seminggu lagi babe kalian itu akan dapat penghargaan dari bupati. Tapi nggak jadi. Kenapa? Gara-gara Gandhi no. Berkor-kor di sosmed mau nyelakain si Abil. Lah, apa hubungannya sama babe? Karena kalian itu anak babe. Jadi Abil nyebarin ancaman Gandhi. Jadi nama babe kalian itu tercemar. Jadi viral deh. Aduh, ayo jadi takut balik ke rumah. Mendingan kalian pulang deh. Babe kalian lagi keluar kota. Babe kalian kecewa sama kalian. Serius Bang, di rumah kagak ada babe? Gak ada. Yaudah yuk pulang yuk. Yuk. Enak banget nih baru bangun udah ada makanan. Mbak Umi masak makanan apa nih? Ini bukan Embo yang masak, tapi Empo sama Rania. Lah, emang Mbak Umi kemana? Mbak Umi udah pergi dari tadi pagi. Dia mau pensiun. Soalnya dia nggak kuat sama kelakuan kalian berdua. Apa-apa nggak ada Mbak Umi. Yang penting ada kalian berdua. Rani, jangan makan dulu. Bikinin abang kopi. Airnya banyak, gulanya dikit, nggak pakai gelas. Terus saya ngambilnya pakai apa kalau nggak pakai gelas? Terserah lo. Kalian tuh jangan keterlaluan. Masih mending udah dimasakin. Babe mana? Dari tadi pagi udah pergi. Terus saya gimana dong? Gimana apanya? Ah itu sekarang butuh duit. Ada duit nggak? Minjem duit dong. Ah, kemarin kan udah minjem. Ya itu kan kemarin. Beda sama sekarang. Mau minjem lagi. Nggak ada duit. Eh, Rania, lu punya duit gak? Boro-boro ada duit. Pokoknya, Ae butuh duit. Sini, copotin perhiasannya. Marcel, Sini, Apa sih? juga. Apa? Jangan. Lu bawa baju banyak banget, kan cuma 3 hari di Bali. Ini koper dari luar kelihatannya emang gede. Dalamnya? Kosong. Lagian Babe ini kan mau jalan ke Tanah Lot, ke Pantai Kuta, seluruh tempat wisata di Bali. Ya bang, katanya cuma pengen rapat sama lurah se-Indonesia. Ngapa jadi panik sih? Piknik. Ini kan first time, pertama kali abang ke Bali. Karena di sana banyak bule, Be. Banyak, ada bule, pak le, bude, pak de, semua ada. Boleh oleh-oleh ya, Be? Tenang, nanti Babe bawain pasir Pantai Kuta. Buat apaan pasir? Kali nyak lu sakit perut. Emang kucing hajat di pasir? Pokoknya Babe titip sama nyak, tolong jagain keluarga kita. Kenanga, jangan deket-deket sama Marcel. Kalau ampe Kenanga deket-deket, Babe coret dari kartu keluarga. Babe pindahin namanya ke kartu poker. Yaudah, Babe permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iseng aja punya anak. Assalamualaikum. Salam. Buset, buset. Deh. Rani, kamu mau pergi kemana sih? Aku mau nginep di rumah teman. Soalnya di rumah udah gak nyaman. Bang Gani dan Bang Marcel rese. Pusing aku. Ayah udah nggak ada di rumah, jadi kakak yang bertanggung jawab di rumah ini. Kak, aku bisa jaga diri kok. Kakak urus diri kakak sendiri aja. Misi, maaf saya nyelonong masuk. Tadi pintunya terbuka. Saya ngucapin salam tapi nggak dijawab-jawab. Kamu siapa? Saya Pok Linda, saya keluarganya Mbok Umi. Saya di sini untuk gantiin Mbok Umi, untuk bantu-bantu di sini. Nah, pas banget nih. Kakak kan udah ada temennya di sini. Aku pergi ya. Rani, kamu mau pergi kemana sih? Ntar saya kabarin ya. Bye. Rani, Maaf ya, ayah datang di waktu yang nggak tepat. silakan duduk, Po. Maaf ya kalau kurang nyaman suasananya. Iya, nggak apa-apa. Ini bilangnya kita jual di mana ya? Kita coba aja jual ke warung, siapa tahu mau beli. Oh iya bener. Yaudah yuk. Itu orangnya, Bang! Selo, cepet bayar utang lo. Lo juga Gani, bayar utang lo. Gimana ini? Cepet bayar. Bayar gak utang lo? Kalau berani, tangan kosong. Tangin dia. Pas. Ayo kita yang kabur. Pak Lurah, Pak, Pak. Malah tiduran. Kemana sih? Apaan sih Bang Ranggi, Bang Bowo? Itu anaknya Pak Mada pada berantem. Wah, kacau deh tuh pokoknya tuh. Kagak ada kapok-kapoknya mereka, berantem mulu. Pak Lurah mana? Pak Lurah lagi meeting sama lurah-lurah se-Indonesia di Bali. Ah, gaya-gayaan di Bali. Wartegnya makannya nambah. Iya bener Bang, kakinya diangkat lagi satu. Udah Bang Ranggi sama Bang Bowo aja misahin sono. Wah, saya udah misahin malah saya kepukul. Saya pisahin, terus dia malah bilang, ngapain gue dipisahin? Emang gue sambel? Gitu. Cuma beda Bang. Udah kita doain aja semoga dia pada bebe aja. Lagian lu apa-apa dilaporin ke lurah. Babe pernah cerita. Katanya Babe punya peta harta terpendam. Ayo kita cari. Yaudah yuk. Nih, kalau petanya Aye nemuin nih, kita langsung gali. Kita pasti langsung kaya. Nggak tinggal di sini lagi juga nggak apa-apa. Gandhi, petanya. Ayo buka ya.